Yo ruej di gêj von ma xur şi bigêr. Kuên cade şin, kuya gêrên, heyo nîma ruej gêrên hîn bên têşon, bên rencon pêser yên. Pêser yên û yo gej von, willa zerrê în derî di yo awa serdin pak û zelal esta, zehf weş a. Dî bê ma xur şi awa bişim bi. O gej bîn von, willa ez rencon a, ez nêşkena bî. Ti madem ti şin awa şimên, ti mi ver ez binêk bişim bî wa xêr tu. Û gej von tamam. Gej şin dere, bênatî ra yo mudet vîyeron, onîyon eg o gej o dere ra yon ho wîyon yon. Gej bîn von, xêr a ti çi wîyê? Von willa mi tu xapit. Von tu senî mi xapit? Von willa ez şiya en dere yo awa serdin, pak û zelal bîw. Ez ruşti ru mi xu vera aw ra şimit. Bine cêr di yo awa lîşin, silin bîw. Ez şiyo mi tu ver iz, a aw ra mi şimit a emiyo. Tu awa lîşin şimit, mi awa pak şimit.